Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan mereview sebuah keyboard Atheon Phanteks MK871. Langsung saja dibuka boxnya. Susah sekali bukanya. Langsung saja dilihat ada kaset, ada buku-buku, ada key puller. Bisa dilihat sendiri sudah gold plate ya USB nya. Langsung saja kita ambil keyboard dari pengamannya. Saya akan mencolokkan USB-nya ke port USB. Satu, dua, tiga, menyala. Ya, lumayan enak untuk dipencet. Langsung saja kita tes main musik. Yeah.